Masih di Habar Prima, bubuhan wajib pajak nang handak mengurus pajak kendaraan bermotornya ke Unit Pendapatan Pajak Daerah Sistem Administrasi Manunggal 1 atap Banjarmasin 1 terheran-heran. Lantaran belum sempat wajib pajak melangkah jauh masuk ke dalam kantor, mereka diberi souvenir seperti wadah tisu, toples, wan lainnya. Kegiatan nang ini sebagai wujud apresiasi kepada wajib pajak wan karyawan terbaik dalam rangka Hari Ibu. Bubuhan wajib pajak nang handak mengurus pajak kendaraan bermotornya ke Unit Pendapatan Pajak Daerah Samsat Banjarmasin 1 terheran-heran. Lantaran di muka lawang disambut dua orang babinian dengan senyum manis menyapa dengan ramah. Baisukan Kamis 20 Desember 2018. Lebih terkejut lagi lantaran belum sempat wajib pajak melangkah jauh masuk ke dalam kantor nang berada di Jalan Ayani Pa 5,5 Banjarmasin ini, mereka diberi souvenir seperti wadah tisu, toples, wan lainnya. Baik, mohon perhatian sebentar. Di tangan saya sudah ada satu berkas wajib pajak yang mengurus pajak kendaraan bermotor atas nama beliau. Nata, salah seorang wajib pajak, wayah ditakuni Prima TV, mengaku sempat bertanya-tanya di dalam hati dengan adanya pembagian souvenir ini. Oke, Pak, ini ada apa, kejutan-kejutan hadiah nih, mungkin nyangka lah pian. Oh, enggak, enggak dikira kita. Ini harus tahu hari apa ini mungkin? Mungkin hari Ibu kali ya. Oh, gitu. Ah, ya, hari Ibu kali ya. Itu sebagai wajib pajak gimana dengan seperti ini? Ya, kami berterima kasih dengan di apa ya, Dispenda ya, memberikan hadiah untuk kami sebagai wajib pajak. Sementara itu, pemberian hadiah atau souvenir jua dilakukan wayah wajib pajak menunggu antrian, seperti Mahdiati, warga Banjarmasin Barat, nang mendapatkan magic com. Rasa gimana, Bu, ketika mendapatkan ini, Bu? Iya, Bu, saya bilang nggak percaya, saya bilang mimpi apa saya tadi malam, saya bilang. Berarti ini sebuah kejutan. Kepala UPPD Samsat Banjarmasin 1, Ani Hanisya, menyatakan bila kegiatan memberikan apresiasi kepada wajib pajak wan karyawan terbaik ini adalah dalam rangka Hari Ibu. Bahkan penghargaan yang diberikan kepada karyawan wan karyawati teladan wan rajin ini jua diberikan hingga ke cleaning service. Hal ini, ujar Ani Hanisya, untuk mengingatkan karyawan wan karyawati akan pengorbanan seorang ibu dari melahirkan hingga membesarkan. Hari Ibu yang ke-90, kami mengadakan acara reward bagi pegawai teladan yang berdedikasi tinggi. Kemudian kemarin kita mengadakan donor darah untuk wajib pajak dan karyawan gratis. Kemudian kita juga akan memberikan door prize kepada wajib pajak. Kemudian kita akan makan bersama juga. Makan bersama tuh, Bu, lah. Itu rutin nggak, Bu, setiap tahun dilaksanakan? Iya, rutin, kegiatan kami setiap hari, misal hari Kartini, hari Ibu. Bu, kalau ada untuk donor darah tuh disalurkan ke mana, Bu? Donor darahnya salurkan ke mana, Bu? Donor darah ke PMI. Kemarin berapa sempat? Kemarin berapa? 49 kantong. 49. Iya. Bu, reward kepada karyawan tadi apa-apa, Bu? Reward kepada pegawai yang berdedikasi tinggi, kemudian yang teladan, OB yang gitu lah, Bu. Loyalitas, ya, kepada cleaning service, kemudian security, kemudian ada tenaga kontrak. Berarti semuanya meliputi, Bu. Bu, dengan harapan Hari Ibu ini sendiri apa, Bu? Kita ingin para ibu-ibu juga dalam Hari Ibu ini bisa memaknai bahwa peran seorang ibu sangat besar. Selain memberikan souvenir wan door prize, bubuhan wajib pajak kendaraan jua mendapatkan pelayanan berupa makan gratis makanan khas Banjar.